pitih dulu lah. Bara ado, bara ado, bara ado? Ko 2000 lah. Tambah lah matuih, matuih, matuih. Ah, ado lah dah. Matuih dah. Matuih, matuih, matuih. Kalau ndak nak lewat dah. Ah, ado lah dah. Ang anu, ang nyo den. Manjarak. Manjarak nyo den. Ndak, ndak bisa lewat. Balai. Matuih, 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 matuih. Ah, ado pitih dah. Eh, ang anu nyo den. Manjarak kana. Cari pitih. Alah, Dan. Alah, Anok nyo den. Anok nyo sinan. Pulang lah, Den, lai. Anok nyo den. Apo ko dah? Adak lah. Apo ko dah? Hah? Santai dah, santai dah. Sia namo deh? Ijet dah. Ijet? Turunan ciek dah. Kalua ka jamban wak deh dah. Lah pindah ka Jawa? Ah, alun deh dah. Ah, memang kampuang nyo nak mambagak-bagak di kampuang. Dah, dah, ampun dah. Eh, wak baliakan dah, wak baliakan. Apo cik betul tu? Kasih dah. Ndak makasih lah. Alun salasai wak lai. Oh, dah, dah. Mambana awak dah. Turunan ciek dah. Lai tahu sia den? Ndak dah. Hah? Ndak dah. Wandi Rantai. Anok jo. Tadi sabuikan lai. Sabuikan namo ya. Wandi Rantai. Anok jo. Eh, lah, lah, cakak. Yo dah, turunan ciek dah. Ka jamban wak deh dah. Ka muko, ka muko, ka muko. Ka muko. Dah surang lah. Kaduo, kaduo. Macam. Apo jo? Suruah preman-preman nan dak baguno ni push up ko dikin. Beko ayah kalua dari oto ko. Deh. Ayah lah nyuruah push up kini. Tak tu, paja ketek nyuruah awak push up. Anok jo. Push up lah. Giah tadi. Baga dah. Baudal awak. Push up lah. Nah, nah, push up, eh. Tembak dah dia, lah. Oh, iko nak Ijet ni ya. Hobi minum jo bacakak. Nan kini pailah lai. Awas nampak sakali lai. Jam kayak lapan tulang-tulang ni. Tolong buek hobi baru. Iyo dah, awak tobat lai dah. Hobi awak kini sumbayang jo ngaji lai dah. Oi, lah hampir 10 minik buka-buka plastik yo lu. Ndak pandai mambuka-buka. Ah, teh buka rumah. Buat ati cepat dari pembukaan rumah. Nak, ya. Ini Pak lah. Alun jo lai. Alun payah, Pak. Alun, alun payah-payah. Ipo yang payah, ha? Ui. Aki, Pak. Piok ka makan, wak litak, Pak, bae lo. Paruik ko mati, wak, Pak. Ui. Ha, takkan. Lek kira ke Ijet tadi lah. Ui. Aki, Pak. Ui. Raya, Pak. Ciang. Eh, acara. Lah dulu, Pak. Iko, Bang, ah. Lah jaleh panek awak mambuek peraturan, larang kalua. Kalua jo, eh. Suruah makan capek 20 minik nyo urang. Lambek jo. Oh, ado aturan tu kini? Lai. Urang lo ambo tahu kok aturan itu nah. Tadi tinju paruik den, Pak. Hah? Makan dan ditinju, eh, duo kali. Kok bisik-bisik baa tu kah? Indak, Pak. Inyo mada nah. Aturan makan 20 miniknyo. Lah ampia satangah jam den tagak siko mambukak plastik jo karajo elo. Den languak sakali. Duo kali, Pak, sampai tapanca cirik den kali, Pak. Ah, yo ndak salah dah. Lai tahu ndak, nan peraturan tu yo peraturan, tagak-tagak lah. Tapi urang ka makan, langsuang main laba, main laba model itu se. Saba saketek banyak. Baa tu, Pak, itu aturannyo 20 minik. Ko satangah jam nunggu siko mukak plastik. Eh, iyolah, antahlah nyo. Kalau model iko petugas ado antahlah ka. Main karek kayu se. Tolonglah pakai adab saketek. Urang ka makan, kondisi caliak lah, tungguan bana lah lo. Kalau payah, buka-bukaan tadi. Ha, jadi nan kini. Nan kini baa, Pak? Pak, kalua lo. Iyo, ndak ado orderan tu, ndak di rumah makan. Ha, bian baik. Ha, main baik lah. Tu, tu baik tu. Nanti kerja lah kan lah. Nggak bangke pangga suara nah. Tu nampak dulu. Tu nampak dulu. Tu nampak dulu. Tu tepek dulu. Nan nampak dulu. Ada. Mak dia nen. Ha, kau awak nampak dulu. Mah. Awak nampak dulu, Mek. Ah, den dulu nampak. Nampak dulu, den, ngoi. Ambiak lah, Bang. Iko gadangnyo. Itu gadangnyo, pukul awak rabuik-rabuik. Bunyi dari tadi. Buat dulu. Iyo, tunggu dulu, ya. Iko, awak bagi ko, ngoi. Iyo. Ah, ada tu, tu. Nak bacakak lah, iyo, Bang. Kan minta-minta tangga tu ada, eh. Ah, pupuah lah mati-mati saja. Duduak lu, mungkin latiah dah nah. Ini nan kau cek lu, ya tu ah. Ah, beko lu induak eh, ya tu ah, nan gadang. Tu gadang, nah, itu ini ya. Tu antara ngecek ni ya, ya tu kali. Beko diminta nan gadang ko, ya tu nan gadang ni. Hah? Tangga mangin lah, tu nak dah. Ko gadang ko. Ko gadang ko, ko gadang mana ko? Kan lari eh. Maleh ikut jugonyo. Lari lah kan carinyo. Ha. Sangak tu sikonyo. Eh, di mana dia ni? Nak siko itu orang. Nak ke sungai ya ndak? Aduh, siko orang. Eh, sama dia ni. Tinggal lah dorang, dek, dek, dek. Latihan puta-puta bang kami, kan. Ha, kau ngoi, ah. Eh, Bang Wandi Rantai. Nanyo duit, kan? Indak, Bang. Kau bajangkau? Talatak nampak awak tadi, kan? Ndak ado durian nan balatakan dah, ha? Durian nan jatuah. Ko nan jatuah ni durian awak dah ambiak, jan durian urang ambiak. Tapi Jakarta, Pak Wandi Rantai lah. Jakarta? Manga ka Jakarta, tapi ndak buliah Jakarta kini dah. PPKM, ampek lah level lah. Agan nyo buan yo nyo. Ado rapek katonyo. Pegang kunci ni? Iyo. Agan ndak picayo. Woi, tibo Pak Wandi Rantai ni, woi. Bang Geng majak ang cari duian harian, Pak. Tahu, Pak, tu, Pak. Tapi awak duo tahu tu, awak surang yo kanai. Nah, lah jaleh katahuan maliang durian. Ma tuduah manuduah, tuduah manuduah. Ko kaciak. Tangguang den bayia, raso mambayia batang ikua, nah, raso mambayia tunggak listrik den. Mangko lah. Durian kaciak yo, Pak Wandi, ha. Nah, itu dah. Tagak lah elok lo. Liek durian, eh? Betul, Pak Wandi. Ah, kaciak ni. Kaciak yo. Ambiak lah, Pak Wandi, ambiak lah. Indak. Ko sabana awak kan bukan mancaliak karugian, eh. Ha. Mancaliak niaik lah ka mancilok. Nah, jadi, jagiahlah katiak, ya. Balangok yo, Pak. Bialah awak agiahnyo. Pulang pai ka den mambayia. Ayo, aneh lah peraturan nampak dah. Ado lah pulang pai, kadai mambayia tu di ma buek paraturan model tu lah. Aden nan paliang bagak di kampuang ko. Oh, udah paliang bagadang kampuang ko. Takuik tu den nyo. Nanti namo undang-undang dah den, tagak nan bana den. Ado cerito mambayia dah. Banyak lagi cik di tadi ko. Tahu deh den. Aden preman di siko ni den. Udah lah main fisik dah, Madang. Kecek eh tadi mandanga sapanjang eh tadi. Ceramah den namo itu. Tak ceramah lo dah. Awak pangecekan sabana dah. Pangecek lu, ah, lah panek dah dari tadi mandanga panjang bana kecek. Adeh. Ti tu, ti lu. Ado teteh lah. Itu dah. Tu ado kali dah bayar paruik kan. Gambar tak dengan deh. Ko lamo dah manikah umpak dah kan. Untuk dah lembaga dunia umpak dah. Ah, mangarih lu. Itu lah jamban lu. Ah, bila jamban tu? Banyak bana tu. Amalah paja ko ka jamban. Uih, sia? Iko so tau den pakai jaket jo topi ko. Iko ciri khas di zaman dulu. Iko ndak salah. Ko ndak wan di rantai ko. Iko preman gadang dulu ko. Dah, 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 jamban dah. Ha. Bagak ah, kuro. Ado dah. Tibo Maria dah. Maria? Bagak ah, pi ginta beteh. Iyo tadi iyo dah, tu tibo Maria dah. Indak kan beteh dah? Ndak dah. Pulang ni, ubek ka dah. Beteh ha. Iyo dah. Paluah ya. Dia apo arti PKM tadi? Pulang pai, ah, itu dah. Pulang pagi tadi mah, iyo. Iyo tadi, iyo, itu tadi ya. Iyo. PPKM tu ndak itu kini arti lah barubah. Oh, nah, ada. PPKL kini lah. Oh, PPKL. Ha. Ha? Oh, iyo. Ndak tahu arti ya? Ndak tahu dah. PPKL nya arti apo ya? Tahu dah. Paneh palo den. Ha? Paneh langik. Tambah namo ni dah. Ha? Tambah namo ni. Yo preman bagak namo ni. Tapi atau preman bagak nak? Bagak di kampuang ni lah. Ha? Yo. Kok nak bagak pai ka Jawa ni nah? Itu lah. Ha? Saminimal-minimal tu. Aku kaduo-duo dah, Bayu, ah.